ada pantun untuk Anda semua pada pagi ini. Pagi yang indah membawa seri, senyum muka tak terkira. Kita beribadah di pagi hari, nyanyi dan doa dipanjat bersama. Pada hari ini kita akan belajar tentang Tuhan yang Maha Kuasa. Dan saya ingin bacakan dalam Mazmur 50 ayat 1. Berbunyi demikian. Yang Maha Kuasa, Tuhan Allah, berfirman dan memanggil bumi, dan terbitnya matahari sampai kepada terbenamnya. Marilah kita beribadah bersama-sama Tuhan. Tuhan memberkati kita semua. Tuhan beserta kamu dan beserta kamu juga. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, marilah kita pergi ke rumah Tuhan. Hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada Juru Selamat yang Maha Kuasa. Allah itu roh, kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. Kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Karena Dia Raja, Dia yang perkasa.
Kristus ku berikan kemuliaan atas kemenanganku. Sungguh ku terpesona akan kekuatan dan kuasa-Mu. Oh, tak dapat ku mengukurnya, namun semuanya tak dapat melampaui anugerah-Mu yang ku terima dalam Kristus. Ku percaya ada kemuliaan di balik salibnya, dan kan ku nyatakan kemenangan dari-Mu. Kekuatanku, harapanku dalam Kristus. Dalam Kristus ku berikan kemuliaan atas kemenanganku. Sungguh ku terpesona akan kekuatan dan kuasa-Mu. Oh, tak dapat ku mengukurnya, namun semuanya tak dapat melampaui anugerah-Mu yang ku terima dalam Kristus. Ku percaya ada kemuliaan di balik salibnya, dan kan ku nyatakan kemenangan dari-Mu. Kekuatanku, harapanku dalam Kristus. Ku percaya ada kemuliaan di balik salibnya, dan kan ku nyatakan kemenangan dari-Mu. Kekuatanku, harapanku, kekuatanku, harapanku, kekuatan kami, kekuatanku, harapanku dalam Kristus. Doa hari ini. Allah Maha Kuasa, Engkau berfirman kepada para nabi supaya mereka memberitahukan kehendak dan rancangan-Mu. Ilhamilah para pengawal kebenaran-Mu, supaya melalui kesaksian benar daripada bilangan kecil, semua orang di bumi disatukan dengan orang-orang kudus di dalam kemuliaan. Dengan kuasa Yesus Kristus Tuhan kami, yang oleh Dia sahaja menebus manusia dan memerintah dengan Engkau dan Roh Kudus, satu Allah sekarang dan selamanya. Amin. Pembacaan pagi ini dipetik dari kitab Amos, pasal 4, ayat 6 hingga 13. Kitab Amos, pasal 4, ayat 6 hingga 13. Ayat 6. Sekalipun aku ini telah memberi kepadamu gigi yang tidak disentuh makanan di segala kotakmu,
dan kekurangan roti di segala tempat kediamanmu, namun kamu tidak berbalik kepadaku. Demikianlah firman Tuhan. Aku pun telah menahan hujan daripadamu. Ketika 3 bulan lagi sebelum panen, aku menurunkan hujan ke atas kota yang satu dan tidak menurunkan hujan ke atas kota yang lain. Ladang yang satu kehujanan dan ladang yang tidak kena hujan menjadi kering. Penduduk 2-3 kota pergi terhuyung-huyung ke satu kota untuk minum air, tetapi mereka tidak menjadi puas. Namun kamu tidak berbalik kepadaku, demikianlah firman Tuhan. Aku telah memukul kamu dengan hama dan penyakit gandum, telah melayukan taman-tamanmu dan kebun-kebun anggurmu, pohon-pohon ara dan pohon-pohon zaitunmu dimakan habis oleh belalang. Namun kamu tidak berbalik kepadaku. Demikianlah firman Tuhan. Aku telah melepas penyakit sempar ke antaramu, seperti kepada orang Mesir. Aku telah membunuh terunamu dengan pedang pada waktu kudamu dijara. Aku telah membuat bau busuk perkemahanmu tercium oleh hidungmu, namun kamu tidak berbalik kepadaku. Demikianlah firman Tuhan. Aku telah menjungkir balikan kota-kota di antara kamu, seperti Allah menjungkir balikan Sodom dan Gomora, sehingga kamu menjadi seperti puntung yang ditarik dari kebakaran, namun kamu tidak berbalik kepadaku. Demikianlah firman Tuhan. Sebab itu demikianlah akan kulakukan kepadamu, hai Israel. Oleh kerana aku akan melakukan yang demikian kepadamu, maka bersiaplah untuk bertemu dengan Allahmu, hai Israel. Ayat akhir. Sebab sesungguhnya Dia yang membentuk gunung-gunung dan menciptakan angin, yang memberitahukan kepada manusia apa yang dipikirkannya, yang membuat fajar dan kegelapan, dan yang berjajak di atas bukit-bukit bumi, Tuhan, Allah semesta alam, itulah namanya. Demikianlah firman Tuhan. Syukur kepada Allah. Injil Kudus daripada Tuhan kita Yesus Kristus menurut Injil Markus pasal 4 mulai dari ayat 35 sehingga ke ayat 41. Injil Markus pasal 4 ayat 35 sehingga ke ayat 41. Dibawa tajuk Yesus meneduhkan angin ribut. Bersama-sama kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Pada petang hari itu juga, Yesus berkata kepada pengikutnya, "Marilah kita menyeberang Tasik." Sementara Yesus masih di dalam perahu, para pengikutnya meninggalkan orang ramai. Setelah itu pengikut-pengikut Yesus berlayar bersama dengan Dia. Ada juga perahu-perahu lain yang berlayar bersama-sama. Lalu angin kencang bertiup dan ombak melanda perahu sehingga hampir penuh dengan air. Tetapi Yesus sedang tidur di bahagian belakang perahu itu, dengan kepalanya beralaskan bantal. Pengikut-pengikutnya membangunkan Dia dan berkata, "Guru, tidakkah Guru peduli? Kita hampir tenggelam." Yesus bangun lalu menengking angin dan berkata kepada ombak, "Diam, tenanglah." Angin pun reda dan Tasik menjadi tenang sekali. Lalu Yesus berkata kepada pengikut-pengikutnya, "Mengapakah kamu takut? Mengapa kamu masih belum percaya kepadaku?" Mereka menjadi takut sehingga mulai bercakap sesama sendiri, "Siapakah orang ini? Angin dan ombak pun taat kepadanya." Demikianlah Injil Kristus. Terpujilah Tuhan Yesus. Mari kita berdoa. Allah Bapa di surga, sampai masanya kami berdiam diri untuk mendengar firman-Mu. Berkatilah hamba-Mu ini agar hanya kebenaran firman-Mu disampaikan. Berkatilah juga anak-anak-Mu yang mendengar, agar mereka menerima dengan sukacita
dan mereka dikuatkan, serta diberkati oleh firman-Mu. Terpuji dan termulialah Tuhan. Dalam nama Kristus kami berdoa. Amin. Walaupun dengan kekhawatiran dan ketakutan kita terhadap wabak COVID-19 ini, marilah kita ambil masa untuk mengetahui apakah atribut atau ciri-ciri utama Tuhan. 3 ciri utama Tuhan ialah, yang pertama, Tuhan Maha Kuasa atau omnipotent. Yang kedua, Tuhan Maha Mengetahui atau omniscience. Dan yang ketiga, Tuhan hadir di mana sahaja atau omnipresent. Untuk minggu ini, kita akan melihat ciri Tuhan yang pertama, yaitu Tuhan Maha Kuasa atau omnipotent. Ini bermaksud Tuhan berkuasa mengawal segala sesuatu, termasuklah mengawal semua ciptaannya dengan sepenuhnya. Injil Markus memperlihatkan kuasa Tuhan melalui mujizat-mujizat yang Yesus Kristus lakukan di dalam pelayanannya. Dalam bacaan Injil Markus tadi, kita dapat melihat kuasa Tuhan melalui mujizat yang Yesus Kristus sendiri telah lakukan di depan mata murid-muridnya di Danau Galilea. Maka, secara khusus, kita dapat belajar dan melihat 2 perkara penting. Yang pertama, Tuhan berkuasa atas alam semesta. Dan yang kedua, Tuhan berkuasa menolong manusia. Perkara yang pertama ialah Tuhan berkuasa atas alam semesta. Injil Markus memaparkan kekuasaan Tuhan melalui mujizat-mujizat yang dilakukan oleh Yesus Kristus sendiri. Selain menyembuhkan penyakit bagi ramai orang, Yesus juga menunjukkan kekuasaannya terhadap alam semesta. Yang pertama, kita dapat melihat kuasa Yesus. Di dalam Markus pasal 4 ayat 39 mengatakan, Ia pun bangun, menghardik angin itu, dan berkata kepada danau itu, Diamlah, tenanglah. Lalu angin itu reda, dan danau itu menjadi teduh sekali. Apabila murid-muridnya menyatakan ketakutan mereka, Yesus datang meredahkan angin dan meneduhkan danau itu. Demikianlah juga, jika kita berserah kepada Yesus, Dia akan meredahkan badai-badai di dalam kehidupan kita. Yang penting, kita harus yakin dan percaya akan kuasanya. Ini membuktikan kepada kita bahwa Allah berkuasa atas alam semesta yang mendatangkan bahaya kepada manusia. Di sini, kuasa Tuhan dinyatakan melalui mujizat yang dilakukan oleh Yesus Kristus sendiri. Yang kedua, kuasa penciptaan oleh Tuhan. Kekuasaan Tuhan diperlihatkan pada pertama kalinya apabila Dia menciptakan dunia ini. Di dalam Kejadian pasal 1 ayat 1 mencatatkan, pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Penciptaan ke atas langit dan bumi menyatakan kekuasaan Tuhan. Seterusnya, Tuhan menciptakan siang dan malam, tumbuh-tumbuhan, borong-borong di udara, binatang melata, dan akhirnya
Tuhan menciptakan manusia menurut gambarnya. Tuhan menciptakan dunia dan segala isinya selama 6 hari dan berehat pada hari ke-7. Inilah yang menunjukkan kekuasaan Tuhan ke atas dunia ini. Yang ketiga, siang dan malam. Mazmur pasal 136 ayat 8e dan 9e mengatakan, matahari untuk menguasai siang, bulan dan bintang untuk menguasai malam. Tuhan telah memberikan kepada kita waktu siang dan waktu malam. Tuhan mencipta matahari untuk menguasai siang. Tuhan juga mencipta bulan dan bintang untuk menguasai malam. Saudara, pertukaran masa siang kepada malam dan malam kepada siang membuktikan kuasa Tuhan yang ternyata. Sehingga pada hari ini kita dapat menikmati waktu siang dan waktu malam. Inilah bukti bahwa Tuhan masih berkuasa sehingga pada hari ini dan untuk selama-lamanya. Yang keempat, kita ingin melihat apa kata pakar-pakar sains ataupun saintis. Apa kata mereka tentang kebolehan dan kepintaran mereka jika dibandingkan dengan kuasa Tuhan. Pakar-pakar sains yang terkemuka ini. Nomor 1, Francis Collins. Dia berkata, Tuhan itu pakar matematik dan fisik yang menakjubkan. Yang kedua, Albert Einstein. Dia berkata, semakin saya belajar sains, maka semakin saya percaya kepada Tuhan. Yang ketiga, Caroline Leaf. Dia juga berkata, menyembah kepada Tuhan, melindungi otak Anda. Saudara, ini menunjukkan kepada kita bahwa ilmu pengetahuan dan kecerdasan otak manusia pada tahap maksimum seperti yang ada pada saintis-saintis di atas masih dianggap minimum dan sangat terhad jika dibandingkan dengan kekuasaan Tuhan. Namun kita bersyukur sebab saintis itu mengakui tentang limit atau batasan kemampuan mereka. Mereka mengakui bahwa mereka masih mempunyai kekurangan. Terpenting sekali, mereka mengakui bahwa Tuhan lebih berkuasa daripada kemampuan mereka. Ini juga menyatakan kepada kita bahwa bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Tetapi bagi manusia, banyak perkara adalah mustahil bagi mereka. Perkara yang kedua ialah Tuhan berkuasa menolong manusia. Pertama, Yesus menolong manusia yang dalam ketakutan dan kekhawatiran. Di dalam Markus pasal 4 ayat 40 hingga 41 mengatakan, mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya? Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, siapa gerangan orang ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya? Yesus mengawal alam semesta. Dia menghilangkan ketakutan murid-muridnya. Dia juga menghilangkan ketidakpercayaan mereka. Hal ini mengajar kepada kita bahwa mengikut Yesus haruslah berdasarkan kepercayaan kepadanya dalam apa juga situasi di dalam hidup kita. Ini bermakna
Mengikutnya bukan bererti langsung tiada masalah dan kesusahan di dalam hidup kita. Mengikutnya dengan percaya akan memberikan kita keberanian untuk menghadapi apa juga kesusahan dalam hidup kita. Yesus tidak akan membiarkan kita. Yang kedua, Tuhan tidak menimpakan penyakit ke atas manusia. Dalam Keluaran pasal 15 ayat 26 mengatakan, "Jika kamu sungguh-sungguh mendengarkan suara Tuhan, Allahmu, dan melakukan apa yang benar di matanya, dan memasang telingamu kepada perintah-perintahnya, dan tetap mengikuti segala ketetapannya, maka aku tidak akan menimpakan kepadamu penyakit pun yang telah kutimpakan kepada orang Mesir, sebab aku Tuhanlah yang menyembuhkan engkau." Saudara, Tuhan tidak akan menimpakan penyakit kepada kita. Tetapi ada syarat-syarat penting yang Tuhan mahukan daripada kita. Pertama, Tuhan mahu kita mendengar suaranya. Yang kedua, Tuhan mahu kita melakukan apa yang benar di matanya. Yang ketiga, Tuhan mahu kita memasang telinga kepada perintah-perintahnya. Dan yang keempat, Tuhan mahu kita tetap mengikut ketetapannya. Persoalannya, mengapakah masih ada penyakit? Mengapakah masih ada kesusahan? Mengapakah masih ada masalah di dalam hidup kita? Saudara, adakah kemungkinan kita telah gagal untuk mendengar suara Tuhan? Adakah kemungkinan kita tidak melakukan apa yang benar? Adakah kemungkinan kita tidak memasang telinga kita kepada perintah-perintahnya? Dan adakah kemungkinan kita tidak tetap mengikut ketetapannya? Saudara, saya ingin mengakhiri dengan satu cerita yang benar. Begini ceritanya. Seorang padri menaiki pesawat untuk pulang selepas menghadiri konferensi gereja. Peringatan pertama dipamerkan. Sila pakai tali pinggang keselamatan Anda. Selepas beberapa ketika, peringatan untuk kali kedua. Kami tidak dapat menghidang minuman kerana kami menjangkakan angin kencang. Pastikan tali pinggang keselamatan Anda dipasang dan tegakkan tempat duduk Anda. Selepas itu, suara dari intercom berkata, "Kami minta maaf kerana tidak dapat menghidang makanan pada masa ini, kerana angin kencang masih di depan kita." Dengan keadaan cuaca menjadi semakin teruk, pesawat itu seperti terumbang-ambing, dipukul oleh angin yang kencang. Kemudian pesawat itu meluncur dan seperti terjunam dan bergegar. Padri itu melihat semua penumpang yang kelihatan takut, ada yang menangis, ada yang berteriak, dan ada juga yang berdoa. Tetapi ada seorang budak perempuan duduk di sebelah padri itu. Budak perempuan ini kelihatan tenang dan tidak takut. Dia duduk bersila dengan tenang dan dia sedang melihat gambar-gambar dalam bukunya. Dia tidak menghiraukan apa yang sedang berlaku. Kemudian angin pun reda. Apabila pesawat itu sudah mendarat, semua penumpang bergegas keluar dari pesawat itu.
Tetapi padri itu menghampiri budak perempuan itu yang masih lagi duduk di tempat duduknya dan bertanya, "Mengapakah kamu tidak takut tadi?" kata padri itu. Budak perempuan itu menjawab, "Sebab bapak saya pilot kita tadi. Dia berjanji untuk membawa saya pulang ke rumah kami dengan selamat," kata budak perempuan itu. Saudara, marilah kita menjadi seperti budak perempuan dalam cerita tadi. Dia tidak takut dan dia tidak hiraukan apa yang berlaku semasa penerbangan yang mengerikan itu. Mungkin dia juga dapat rasakan keadaan pesawat yang terumbang-ambing oleh tiupan angin yang kencang. Tetapi, satu hal yang anak perempuan itu ingat, pilot atau juru terbang pesawat itu adalah bapaknya sendiri. Dia sangat yakin dengan kebolehan dan kemahiran bapaknya mengawal pesawat itu. Dan dia pegang janji bapaknya untuk membawa dia pulang ke rumahnya dengan selamat. Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar, tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan, menolong hidupku. Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku, Kau yang terlebih besar, Tuhanku terlebih besar, tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan, pulihkan hidupku. Mari kita berikan tepuk tangan sorak-sorak kemuliaan yang terbaik hanya buat Allah kita. Haleluya. Mari kita bangkit berdiri bersama-sama di dalam hadirat Tuhan dan kita nyatakan, ku percaya Kau bekerja mendatangkan kebaikan di hidupku. Ku percaya, haleluya, Kau bekerja mendatangkan kebaikan, mendatangkan kebaikan. Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar, tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan, menolong hidupku. Kuasa-Mu, kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar, tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan, pulihkan hidupku. Tak pernah terlambat janji-Mu, tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan, pulihkan hidupku. Tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan, pulihkan hidupku. Pulihkan aku Tuhan. Mari bersama-sama kita berikan tepuk tangan yang terbaik hanya buat Allah. Saudara, demikianlah juga dengan kita. Marilah kita selalu ingat bahwa
Bapa kita di surga adalah pilot atau juru terbang di dalam pesawat-pesawat kehidupan kita. Tuhan berkuasa mengawal segala sesuatu. Walau apapun berlaku dalam kehidupan kita, Tuhan akan menjaga kita. Tuhan tidak akan meninggalkan kita. Dia akan menyertai dan membawa kita pulang dengan selamat. Tuhan Maha Kuasa. Terpujilah Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa Surgawi, terima kasih atas firman-Mu. Kami bersyukur Tuhan, karena Engkau berkuasa dan mengawal segala sesuatu. Kami juga bersyukur sebab Tuhan tidak akan meninggalkan dan tidak akan membiarkan kami dalam mengharungi apa juga kesusahan, masalah, dan penyakit. Dalam menghadapi wabak COVID-19 ini, kami percaya mata Tuhan tertuju kepada kami. Kami percaya Engkau adalah Jehovah Rafa, yaitu Engkau adalah Tuhan yang menyembuhkan. Terpuji dan termulialah Tuhan. Dalam nama Kristus kami berdoa. Amin. Pengakuan iman rasuli bersama-sama. Saya percaya kepada Allah yang tunggal, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang dilahirkan oleh anak darah Maria. Dia menderita semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia disalibkan, mati lalu dikuburkan. Pada hari ketiga, dia bangkit, dia naik ke surga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali untuk menghakimi orang masih hidup dan yang sudah mati. Saya percaya pada Roh Kudus, gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul, pengampunan dosa, kebangkitan hidup, dan kehidupan yang kekal. Amin. Shalom dan selamat pagi jemaat Tuhan. Ada berita baik untuk Anda. Apakah Anda mau mendengar berita baik itu? Mau? Bagus. Kalau mau, bagus. Kalau tidak mau, pun bagus juga. Tetap saya akan beritakan berita baiknya. Yaitu mulai bulan Desember, kita akan merayakan perjamuan kudus dalam talian 2 kali sebulan pada minggu 1 dan minggu yang ketiga. Jadi sediakan elemen perjamuan dan sediakan hati Anda. Nah, bagi jemaat yang tidak dapat menggunakan aplikasi BUS atau perbankan online, Anda boleh menghubungi pejabat gereja untuk memaklumkan bahwa diri Anda akan menghantar uang persembahan dan persepuluhan. Sila rujuk pada nomor telepon yang tertera ini. Project Food Pudendini akan bermula pada hujung bulan November ini. Terima kasih kepada sumbangan Anda, terutamanya dari segi dana dan barangan. Namun saya berdoa agar proyek ini dapat membantu orang lain di luar sana. Akhir sekali, pulihkanlah kami ya Tuhan, penyelamat kami. Pulihkanlah iman kami agar terus kuat dalam musim ini. Tuhan memberkati kita semua. Doa Tuhan bersama-sama. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkau yang mempunyai kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Mari kita terima berkat Tuhan. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita, dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Amin.
bersyukur